Амӕй размӕ алӕвӕрдты куыд ӕрзырдтам, афтӕмӕй нӕ адӕмы рагисторийы стыр бынат ахсынц скифтӕ. Скифтӕ канд ирон адӕмы историйы нӕ уыдысты, фӕлӕ стыр хайад бахастой Сау денджызы сӕгат фарсӕй суанг сӕгат китайонг адӕмты историйы. Ерын нӕм сӕ историон ӕрмӕджытӕ ӕрхӕццӕ ӕмӕ нӕм сӕ археологон материали хӕдонмӕ гӕсгӕ нӕ бон у зӕгъын, мӕ нӕ эрӕйы агъоммӕ дыккӕгӕм ӕнусы фӕудӕй ма фыццӕгӕм ӕнусы скифтӕ мӕ сӕ ӕввахс адӕмтӕ кӕй сардысты Дунайы донӕй суанг Сӕгат Китайы онг. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, уыдон иу адӕм иу нӕ уыдысты, ома се взаг, сӕ культурӕ кӕрӕдзийӕ чысыл хицӕн кодта, фӕлӕ сӕ рагон автортӕ ӕмӕ археологон материалтӕм гӕсгӕ нӕ бон зӕгъын кӕй уыдысты ӕввахс адӕмтӕ. Иннӕ ирон адӕм историйыл куы фӕзурӕм скифтыл, уӕд фыццаджыдӕр нӕ зӕрды вӕййын байдайы Сӕгат Сау денджызы Сӕгат фарс скифтӕ сарди, мӕ Сӕгат Кавказы чи сарди, хӕудон. Ибон алӕвӕрды ма йӕ загътон, Кавказмӕ скифтӕ фыццаг ӕрцыдысты Геродоты хъуыдымӕ гӕсгӕ, нӕ эрӕйы агъоммӕ ӕвдӕм ӕнусы райдианы, ома бӕлвырдӕй нӕ бон у ма зӕгъӕм, ирон адӕмы рагфыдӕлтӕ скифтӕ Кавказы нӕ эрӕйы агъоммӕ ӕвдӕм ӕнусӕй фӕстӕмӕ кӕй сты. Фӕлӕ ӕрдӕбон куыд загътон, афтӕ скифтӕ стыр территоритыл сырдысты ӕмӕ ӕвӕццӕгӕн ӕндӕр адӕмты историтӕм дӕр стыр хорз бахастой. Фӕлӕ зонады бӕлвырдӕй сбӕлвырд чындӕуыди, сӕ комкоммӕ фӕдонтӕ кӕй сты абоны ирон адӕм. Иу ныхасмӕ зӕгъын фӕнды нӕмӕнгӕй. 1907 азы Мӕскуыйы университеты академик Рыбаков Борис Александрович фарста публичный лекция. Уымӕ адӕмӕн стыр лекци уыди МГУ-йы сӕйраг залы. Мӕз дӕр бахаудтӕн уырдӕм, лекци уыди уырыссаг историйы тыххӕй. Мӕ фӕзындта академик Рыбаковы иртасджытӕй сӕ иу стырдӕртӕй иу. Мӕ лекци куы фӕци касты, уӕд ӕм фарстытӕ лӕвӕрдтой. Мӕ джы бахъуыды кодтон иу фарст. Чидӕр ӕм барвыста фыстӕй, чи уыдысты уыцы скифтӕ ӕмӕ цы фесты. Уымӕ уырыссаг историйы Геродот, то есть Рыбаков сӕ ном арӕх кодта, сӕ кой. Мӕ Рыбаков сжуапп кодта, чи уыдысты скифтӕ, мӕсты загъта ахӕм ныхӕстӕ. Комкоммӕ сӕ бахъуыды кодтон, мӕ сӕ комкоммӕ журын. Единственным прямым потомком скифов является славный осетинский народ, который оседлает горы Центрального Кавказа. Мӕ мӕм афтӕ фӕкастис, мӕ усы ныхӕстӕ цалдӕр сантиметр райрӕзтӕн фырцинӕй. Мӕ сӕм уӕдӕй фӕстӕ никуал ферох кодтон. Мӕ сагӕй дӕр, куы зӕгъын, хай тынг комкоммӕ ныхас уыди, ома сагӕй дӕр скъифтӕ комкоммӕ байзӕддӕгтӕ, то сӕ комкоммӕ фӕдонтӕ, ома се взаг, сӕ культурӕ сын кӕрӕй-кӕронмӕ чи рахаста, уыдон сты ирон адӕм. Мӕ мӕ абон ралӕвӕрды фӕнды хӕулажурын, шы баззадис нӕ культурӕйы, нӕхи мбарынады скъифтӕй. Уымӕ абон мах ирон адӕм сыгъдӕрдтӕ нӕм ис. Нӕхи мбарынады шы ис, кӕсытӕн ис комкоммӕ параллельтӕ скъифты историйӕ. Уым куыд ӕй зонӕм, рагон фыстытӕм гӕсгӕ афтӕ. Фыццаджыдӕр ибон ралӕвӕрды зырдтон скъифты равзӕрды тыххӕй рагон бердзенаг фыссӕг историк Геродот нын куыд разырдта, уымӕ гӕсгӕ скъифтӕ сӕхи нымадтой, значит, сӕ сӕйраг хуыцау кӕмӕн табу кодтой хӕуи байзӕддаг фыдырдыги ӕмӕ донырдыги та доны чызги. Ома скифты хъуыдымӕ гӕсгӕ сӕ раг фыдӕл Таргитай райгуырди хуыцауӕй ӕмӕ доны чызг гай дочь реки Борисфен, то есть Борисфен драгон грекӕгтӕ афтӕ хуыдтой абоны Днепры доны. Ома скифты хъуыдымӕ гӕсгӕ Хуыцауӕй ӕмӕ донӕй рацыди зӕххоллаг Таргитай, кӕсӕн уыдис де ртӕ фырты. Мӕ уыцы ӕртӕ фыртӕй рацыдысты ӕрскифтӕн ӕртӕ хайы. Мӕ ибон дӕр ма загътон, фӕлӕ ноджы сфӕлхат кӕндзынӕн. Мӕ хӕусы ӕртӕ хайы, ӕртӕ фырты, Липокса, Арпокса ӕмӕ Колаксай, мӕ дам, Хуыцауӕй цы уӕларвӕй цы сыгъзӕрин мигӕнӕнтӕ ӕрхаудта, хӕудон ӕртӕ ӕфсымӕры сӕхиуыл адих кодтой мӕ йӕ кӕй мигӕнӕн фӕси, хӕумӕ гӕсгӕ рацыдысты сӕ байзӕддаджы сӕйраг нысаниуӕг сӕ сӕйраг куыстытӕ. Ома хистӕр ӕфсымӕры байзӕддаг кӕсӕй фӕси сыгъзӕрин гутон ӕмӕ фсонж уыдысты кусӕг адӕм, зӕхкусӕг фосдарӕг адӕм. Астӕуккаг ӕфсымӕры фӕсис. Къус куысси, сыгъзӕрин, мӕ уый байзӕддаг уыдысты скъифты жуар адӕм, то есть кувӕг адӕм ӕмӕ дӕснытӕ. Ӕмӕ кӕстӕр ӕфсымӕр та йӕхицӕн ныууагъта сыгъзӕрин фӕрӕт, ома хӕстон хӕсӕнгарз, мӕ уый фӕдонтӕ уыдысты хӕстонтӕ ӕмӕ уыдоны хсӕнӕй ӕвзӕрстой паддзӕхтӕ дӕр, ома тыхы, ома хасыртӕ мигӕнӕны уыдысты ӕртӕ функцийы символтӕ. Гутон ӕмӕ ӕфсондж кусӕг адӕмы символ, то есть куысты символ, хӕзарады символ, куысси Хуыцауимӕ, зӕдтимӕ дзурыны, то есть кувыны символ, ӕмӕ хӕстон фӕрӕт та тыхы символ. Ӕмӕ Хаусы ӕртӕ функцийы ирдӕй зынынц Нарты кадджыты. Хен куыд зонӕм, афтӕ Нарты кадджытӕ сты ирон адӕмы зыхӕй зургӕ истори нӕм чи рхӕцци хауи. Ӕмӕ куы ркӕсӕм, уӕд Нарты кадджытӕ бӕлвырдӕй зыны Нарт кӕй дих кӕнынц ӕртӕ хайыл. Уымӕ Нарт ӕртӕ стыр мыггаги, Нарт ӕртӕ фыды фырты кӕнӕ ӕртӕ хъӕры, Ӕхсӕртӕггатӕ, Алӕгатӕ ӕмӕ Борӕтӕ. Ӕхсӕртӕггатӕ сты Нарты гуыппырсартӕ, Нарты тыхджын адӕм, Ӕхсармӕ Ӕхсӕртӕг, сӕ фыдуархӕг, Ӕхсӕртӕджы фырттӕ Уырызмӕг ӕмӕ Хӕмыц, Хӕмыцы фырт Батраз ӕмӕ Уырызмӕг ӕмӕ Хӕмыц сӕ кӕнгӕ ӕфсымӕр Сослан. Хауд хауд сты Нарты тыхджындӕртӕ, гуыппырсартӕ. Ома уыдонӕн ис комкоммӕ абарӕн Таргитайы кӕстӕр фырты фӕдонтимӕ, тыхы функци кӕмӕн уыди. Нарты иннӕ стыр мыггаг Борӕтӕ сты зындгонд куыд зӕхджын ӕмӕ фосджын. Сӕ фыдӕл Борӕты Борӕфӕрныг ӕмӕ зӕхджынмӕ фосджын не дуджын ӕмӕ куы кусай, фосмӕ куы кӕсай, зӕххы куы кусай, мӕ тохомӕн дӕр комкоммӕ параллели Таргитайы хистӕр фырты Липоксайы фӕдонтимӕ. Кӕсен Хуыцауӕй ӕрхаугӕ мигӕнӕнтӕ йӕ хой фашист гутоны ӕфсонч. Ӕмӕ ӕртыккаг нӕртон стыр мыггаг та сты Алӕгатӕ. Номгай сӕудон цъусдӕр зонӕм, ӕрмӕст нӕм Джерхӕччӕ иу чызг Алӕгаты Елдайы ном, Уырызмӕджы фыццаг бинойнаг Чудеви ном, фӕлӕ Нарты хсӕн Алӕгатӕ зындгонд уыдысты, куыд зӕдтӕ ӕмӕ дауджытимӕ чи ныхас кӕн хӕусы мыггаг. Уӕларвӕй зӕдтӕ ӕмӕ дауджытӕ ӕртахтысты Алӕгатӕм, Куырдалагон ома нӕртон куырд Хуыцауы уыдонмӕ ӕртахти, ӕмӕ ма Алӕгатӕ къухы уыди, уыдис Нарты стыр хӕзар, кӕсы къуыригӕйтты куывдтӕ сыди Нартӕн, ӕмӕ сӕм уыдис ноджыдӕр куысси Нартамонгӕ, кӕнӕ Уацамонгӕ, кӕсы уыди ӕнуди ахӕм тых, мӕ йӕхӕг базыдта Нарты фӕсивӕдӕй, чи у сӕгӕй дӕр кадӕггаг ӕмӕ чи йӕхи стауы, йӕхицӕй ппӕлы. Уымӕ ам дӕр та комкоммӕ уынӕм параллель Таргитайы астӕуккаг фырт Арпоксайы фӕдонтимӕ. Уымӕ ма ин иу хатт мӕ зӕгъын Нарты кадджытӕ сты ирон адӕмы эпос, ирон адӕммӕ рагӕй фӕстӕмӕ зыхӕй зургӕ куыд ӕрсырхӕдджы хӕлдун, мӕ уынӕм ахӕм комкоммӕ параллель. Стӕй дарддӕр мӕнӕ астӕуккаг ӕнустӕй нӕм шы генеалогон таурӕгътӕ рхӕццӕ, уымӕн ӕ фыдӕлты равзӕрды тыххӕй нӕм шы генеалогон таурӕгътӕ рхӕццӕ, уым уже ивынджинӕдтӕ кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ссӕуы, уже хӕзыхмӕ куыд аттын, дӕр рох кӕсдӕр этап уже ӕндӕр хъайтартӕ нӕмттӕ фӕзыны. Мӕ уыд ирон адӕмы традицимӕ гӕсгӕ ирон адӕмы рагфыдӕлы нымад сӕ ус-бӕгъатыр. Уым Таргитай скифтӕ махмӕ ын уже рхӕццӕ ус-бӕгъатыр астӕуккаг ӕнустӕй. Кӕсы нымад у канд паддзах, хъӕбатыр паддзахыл нӕ, фӕлӕ адӕмы рагфыдӕлы дӕр. Мӕ ӕндӕр мӕндӕр таурӕгътӕм гӕсгӕ та Ос-Бӕгъатырӕн дӕр уыди ӕртӕ фыртӕй авд фырты онг. Фӕлӕ алы таурӕгъы дӕр нӕмӕнгӕй ӕмбӕлынц ӕртӕ фырты: Цӕразон, Кусӕгон, Сидӕмон. Мӕ та уыдон функцитӕн ӕмӕ уыдонӕй рацыдысты бирӕ ирон мыггӕгтӕ. Уыцы ӕртӕ функцийыл та куы рзурӕм, уӕд та сӕ комкоммӕ уынӕм. Цӕразон та сты тыхджын мыггаг, вот Давид Сослан Цӕразонты мыггаг ӕвди, Гуырдзыйы паддзах Тамарайы мой. Къусӕгон та уыд къус, комкоммӕ баззади. Нарты кадджыты дӕр хӕвсы волшебная чаша нартов, то есть нартамонгӕ кӕнӕ уацамонгӕ, ӕмӕ Геродоты легендайы та чаша. То есть, ну, уырыссагау чаша, то есть бирӕ куысти къус. То есть комкоммӕ хӕвсы. Ӕмӕ хӕуи журӕг у мӕ хӕсы таурӕгътӕ ирон адӕммӕ кӕй рхӕццӕ сты рагӕй. Мӕнмӕ гӕсгӕ даже скифтӕй раздӕр дӕр уыдысты тасы таурӕгътӕ. Уымӕн ма скифтӕ дӕр хуыссӕг кӕм комкоммӕ кӕм ӕрхаудтой, уыдон дӕр сӕ рог фыдӕлтӕ сарӕзтой. Уымӕ рагон ариаг адӕм афтӕ нымадтой, сӕхи сӕхи нымадтой арийы фӕдонтӕн. Нӕ иу стырдӕр бардуагыл номыл. Ӕндӕбон ӕй загътон, хӕвсӕртӕ цӕразун кусӕгон ма сидӕмон расӕрсты бирӕ ирон мыггӕгтӕ абон дӕр. Кӕстӕн сӕ функци тендонг дӕр биохтӕ нымадсӕн, чен, допустим, Цӕразонтӕй ам Хуссары Джусойтӕ, Хъӕсмӕзтӕ, тыхджын мыггагыл нымад сӕм чудон дӕр. Кусӕгонтӕ, мӕнӕ Джиотӕ, Хуыбылты мыггаг комкоммӕ зӕгъӕн, мах стӕм кусӕгонтӕй. Сидӕмонтӕ, Сыхуырботӕ, Тедетӕ, Биазыртӕ, уыдон сты хъӕздыг мыггагыл нымад. Хемоджы саг Централон Кавказы, ма Хуссар Ирыстонмӕ, Цӕгат Иры хӕхбӕсты моджы ратӕхджыни фӕстӕ растӕггаг агъуызаты мыггаг. Уыдон дӕр сты тыхджын мыггаг. Гаглойтӕ, Гӕбӕратӕ, Санахъотӕ, Сервазалтӕ. Фӕлӕ уыдонӕн ӕвӕццӕгӕн сыппӕрӕм мыггаг, тыхджын мыггаг не сты. Мӕ сын хуыз нал и. Уымӕ фыццаг ӕртӕ мыггагӕн ис хуыз, тыхы хуыз сырх, зонды хуыз урс, хъӕзныгдзинад бӕркады хуыз бур. Хӕвсыртӕ хуызы мӕнӕ нӕ тырысайы хуызтӕ сты, фӕлӕ ӕгъуызотӕ дӕр ротыхджын мыггаг сты, Таушимийы фыдӕлтӕ, Гаглойты, Санахъоты, Гӕбӕраты фыдӕлтӕ, фӕлӕ сӕ хуыз нал и. Мӕ хуыйнынчы ӕгъуызотӕ. Фӕлӕ сӕ функцимӕ гӕсгӕ сты цӕразонтимӕ иугъуызон. Вот ахӕм мӕнмӕ гӕсгӕ тынг цымыдисон параллельно хӕццӕ скифтӕй абоны ирӕттӕм. Ардӕбон ӕской кодтон, скифтӕ нымадтой, кӕй рацыдысты Хуыцауӕй ӕмӕ Доны чызгӕй. Мӕ та Нарты кадджыты сывӕллӕн. Уырызмӕг Мӕхӕмӕсӕн самад уыди Донбеттырты чызг Дзерассӕ. Ӕхсӕртӕг донбынмӕ куы ныххызти, уӕд Дзерассӕйы ракуырдта, ракодта, мӕстӕй ус Дзерассӕйӕн ӕхсӕртӕджы амарды фӕстӕ райгуырдысты йӕ фырттӕ Уырызмӕг Мӕхӕмӕс. То есть уынӕм, самад у Доны чызг. Мӕ ноджы цымыдисон дӕр та Сатанай райгуырд у. Сатанай куыд ӕй зонӕм, афтӕмӕй райгуырд уже Дзерассӕ куы марди, уӕд, зӕппадзӕ куы нывӕрдтой, уӕд. Мӕ йӕ фыд у Уастырджи. Ин ирон адӕм нӕстыр Хуыцау фӕстӕ Уастырджийӕн табу кӕнынц. Мӕ Уастырджи йӕ фыд у, ӕмӕ йӕ мад та Дзерассӕ. То есть ам дӕр уынӕм комкоммӕ уӕларвон тых. Зӕд Уастырджи баиу доны чызгимӕ Дзерассӕимӕ ӕмӕ райгуырди зӕххон рӕсугъд зӕнджын сылгоймаг Сатана. Комкоммӕ параллели уартӕ скифтимӕ сывынӕм хауи. Уымӕй дарддӕр куы расӕм дарддӕр, уӕд ибон ӕрзырдтон скифты политикон истори куы зыдтам, уӕд персаг паддзах Дарий скифты зӕххытӕм куы рбатыдта, тынг рӕсугъд ибон дӕлӕ куы ӕркодтон, тынг рӕсугъд сау баззади скифты историйӕ, уӕд скифтӕ ахӕм тактик ӕрӕвзӕрстой, ома цъусгай-цъусгайӕ мидӕмӕ сӕ зӕхх ссардтой, цӕмӕй цъусгай садӕггай йӕ тых Ландарийӕн фӕкъаддӕр у. 600 мин ӕрбакодта ӕфсад, стыр ӕфсад. Кӕд уыйбӕрц нӕ цӕттӕ стыр ӕфсад уыд. Скифтӕ цадӕггай йӕ тых цӕмӕй къаддӕр кодтой, афтӕ мидӕмӕ сайдтой. Мӕ самад Дари барвыста скифты паддзах Иданфисмӕ, кӕд мӕ тӕрсыс, уӕд та мын лӕумӕ схӕссӕм, кӕд мӕ нӕ тӕрсыс, уӕд та дӕр лӕумӕ схӕссӕм. Мӕнӕ тохӕм жуапп барвыста. Ӕз дам дӕ нӕ тӕрсын. Мӕ дам уый тыххӕй нӕ лизын, ӕз дам мӕ адӕмы ӕгъдаумӕ гӕсгӕ мӕ зӕххыл расу-басу кӕнын. Фӕлӕ дам дӕ кӕд ӕмӕ фӕнды мӕ схӕссон демӕ, уӕд дам ссар мӕ фыдӕлты ингӕнтӕ мӕ сӕ ныпырх кӕн. Уӕд фенджынӕ схӕццӕн демӕ ӕви не схӕццынӕн. Мӕ мости сагохта ӕрзагъта, дӕхи дам мӕ паддзах кӕй схуыдта, уый тыххӕй дам ноджы мимӕ фӕфӕсмон кӕнджынӕ. Фӕлӕ ам сӕйраг мӕ сӕмӕ фӕнды мӕ уӕ дарын. Кӕд мӕ дӕ фӕнды мӕ схӕссон демӕ мын ссар мӕ фыдӕлты ингӕнтӕ, мӕ сӕ ныппырх кӕн. Ома мӕ фыдӕлты ингӕнтӕ мын счъизи кӕн. Мӕ фенджынӕ, то есть ахӕм стыр Маст мын скӕнджынӕ, мӕ нӕ нӕ ныппарджынӕн, батонджын. Ома скифтӕ кӕстӕр кад кодтой сӕ фыдӕлтӕн. Ӕмӕ чи амарди, уым дӕр сӕ ингӕнтӕ дӕр сын уыдысты, сыгъдӕгӕй сӕ дардтой, кад сын кодтой, мӕ стыр ӕфхӕрдыл сӕхицӕн банымадтаиккой, сӕ фыдӕлты ингӕнтӕ сын куы счъизи кодтаиккой персаг ӕфсӕдтӕ уӕд. Мӕ та дарддӕр абон ирон историйӕ ссӕуинӕм. Херын онг дӕр адӕймагӕн хӕмӕстдӕр ӕфхӕрдтӕ ницы сараза, мӕн йӕ фыд мӕрдты куы ралгъитай, йӕ мӕрдты ингӕнтӕ йын куы счъизи кӕнай. Хен дӕр мӕнӕ хӕлрӕстӕджы искӕй мӕрдты куы ралгъитай, уый тынг ӕстдӕр ӕфхӕрд у. Мӕ раджы онг дӕр ма уыди афтӕ, ӕмӕ исчи стыр тыххӕй стыр сомы куы кодта, уӕд-иу йӕ мӕрдтӕй расомы кодта. Кӕнӕ-иу исчи стыр исты куы сарӕзта фыдракӕнд мӕн нӕ сӕтты, уӕд-иу ӕркодтой мӕ загътой, мӕнӕ дӕ фыдӕлты уӕлмӕрдыл расомы кӕн, уыдонӕй сыджытӕй расомы кӕн, куыд сыгъдӕг дӕ. Мӕ иу даже афтӕ дӕр кодтой, иу дӕр этнографион литературӕ баззади, кӕдмӕ бынтон нӕ састи, нӕ састи, мӕ зонын шоуйо, уӕд-иу нӕ фыдӕлты уӕлмӕрдмӕ кодтой, кӕнӕ табу уӕ форнӕн, куы кӕнӕ гӕды мӕ загътой, куы нӕ басӕттой дӕ фыдракӕндыл, уӕд дын мӕнӕ дӕ фыдӕлтингӕн лоргӕфджыстӕм хасы. Уыдон тугӕхджы ӕмбисонд куызы тугӕхсадтам дӕ. Мӕ иунӕг фыдгӕнӕг дӕр. Се фӕнды взӕр адӕймаг ма уыдаид, уӕддӕр нӕ бауагътой, цӕмӕй нӕ фыдӕнтӕн афтӕ ингӕн счъизи кӕной, фӕлтау йӕхи басастаид йӕ фыдракӕндыл, мӕлӕтыл дӕр сразы уыдаид, фӕлӕ йӕ фыдӕлты нӕ бауагътаид афтӕ чъизи кӕнын. О. Сте Геродот тынг ирдӕй фыссы, скифтӕ самордӕн куыд скод кодтой, афӕзы-афӕзмӕ хистытӕ кодтой, мӕнӕ махмӕ афӕзы ӕнгӕрхӕццӕ хистытӕ, уыдон скифтӕ дӕр арӕзтой, афӕзы бон арӕзтой тынг стыр скифтӕ. Даже фыссынц, что паддзахӕн дам-иу комодӕ дон афӕз фӕстӕ ноджы амардтой йӕ дӕлбар адӕмӕй, бӕхтӕ мӕ уистӕ ноджы афӕзмийӕмӕ банкӕтой, сӕмӕ уыцы бӕсты дӕр чи лӕггад кӕна, уыдон уыдаид. Мӕ мӕнӕ махмӕ дӕр афӕзы хист Хернуг афӕзы дӕргъы дӕр ногдзын бойдӕт фӕстӕ афӕзы хист, сӕмӕй нӕхой иугӕнджын ахицӕн кӕнуй ноджы. Мӕй фӕстӕ йӕ бар ӕхъомыс уӕлӕмӕ мосӕмӕ мордӕн. Уый дӕр та комкоммӕ нӕм рацыди, ирдӕ хӕццӕй. Стӕй дарддӕр скифты хӕстон ӕгъдӕуттыл Геродот куы журы, уӕд афтӕ фыссы: Скифтӕм-иу фыццаг знаджы куы амардта, то есть скифаг лӕппу фыццаг, хӕстон фыццаг знаджы куы амардта, уӕд там-иу нӕ тугӕй банызта. Йӕ тугӕй банызта, мӕ-иу нӕ сӕры кӕхс систа, йӕ сӕры сом хъусты уӕлӕмӕ алыг кодтой, мӕ йӕ сӕры сом систа, мӕ йӕ бӕхы бабаста, йӕ бӕхы фсон идоныл кӕнӕ саргъыл йӕ бабаста, мӕ дам, ахӕм кӕхсытӕ кӕй бӕхыл саргъыл фылдӕр баст вӕййы, уый дам кадджындӕр у. Уымӕ уый, значит, хъӕбатырдӕр у, фылдӕр знӕгтӕ амардта. Мӕ та хӕуидӕр Нарты кадджыты уынӕм. Нарты гуыппырсар Сослан йӕхицӕн кӕс бахуыдта, Нарт адӕмӕй, ома иннӕ мыггӕгтӕ йӕ зӕрдӕмӕ чи нӕ цыди, знагыл йӕхи кӕй нымадта, уыдон амардта мӕ сӕ сӕры кӕхстӕ йӕхицӕн бахуыдта карз. Уымӕй алчидӕр уыдта, мӕнӕ йе знӕгты фӕсагъта. Миндӕр дӕ сӕры кӕхстӕм ды сисджынӕ. Уымӕ дӕ сӕры сордӕн сисджынӕ, это знак того, что да оморжена. Уый дӕр то комкоммӕ уынӕм, хорз у ӕвзӕр у, фӕлӕ мыр хӕццӕй нӕ культурӕ. Сӕм рӕсугъддӕр хъуыддагыл зӕронд лӕгмортӕй нӕ Хуыцау бахизӕд. Фӕлӕ Геродот дарддӕр фыссы. Алы аз дӕр, дам, скифты паддзах. Мӕ скифтӕн йӕ дӕлбор паддзӕхтӕ дӕр хӕйтты паддзах хистӕртӕ чи сты, уыдон дӕр, дам, афӕзы хатт саразы афӕзы куывд. Мӕ, дам, уыцы куывды афӕзы дӕргъы йӕ адӕмӕй йӕ хӕстонтӕ йӕхи чи равдыста дзӕбӕхӕй хъӕбатыр, уыдонӕн, дам, раттынц куысси, ома чаша, заполненную вином, то есть сӕнӕй йе зӕгъгӕ куысси раттынц, мӕ, дам, уый баназы. Ӕмӕ, дам, уыцы куыссиаккаг чи нӕ свӕййы ӕмбойдӕр фынгылы, уый, дам, фӕрсырдыгӕй бады куыд ӕгадхӕфтӕ. Мӕ, дам, наоборот, афӕздӕр йӕхи тынг хъӕбатыр чи равдыста, уымӕн, дам, раттынц дыууӕ куыссийы, то есть, мӕ, дам, сӕ дыууӕ дӕр баназы. Уымӕ хафт уӕд ордентӕ ӕмӕ медӕлттӕ нӕ уыди. Мӕ афӕзы дӕргъы хафтӕ ӕлдар, то есть ӕлдар уа паддзаха куыдфӕнды йӕ схонӕм, йӕ адӕмӕй кадӕггаг чи уыди, уый афтӕ банысан кодта адӕмы хсӕн публично, зӕгъӕм афтӕ. Мӕ та хӕуи абоны боны уынӕм, Малай Нарты кадджыты уынӕм. Уже дӕбон йӕ кой скодтон, Алӕгатӕм уыди. Хӕусы куысси, кӕсы йӕхӕдӕг иу равзӕрста, Нарты фӕсивӕдӕй кады аккаг чи у, мӕ уӕд йӕхӕдӕг сыстади йӕ бынат ӕмӕ йӕ былтӕм ссыди. Фӕлӕ кӕд ӕмӕ Нарты фӕсивӕдӕй исчи йӕхицӕй ӕппӕлыди, йӕхи зыдта ахӕм хъӕбатырдзинӕдтӕ, кӕсты сагӕй нӕ сарӕзта, уӕд-иу куысси йӕ бынатӕй нӕ фезмӕлыди. Ома от йӕхӕг-иу амыдта уаццӕтӕ кад у, кады аккаг чи у Нарты фӕсивӕдӕй, мӕ кады аккаг бынтон чи нӕ у. Мӕ абоны бон уынгтонӕн ӕрхӕццӕ ирон фынгыл ну кады нуазӕн. Йӕ ном ын дӕр афтӕ хуыйны кады нуазӕн, фынгыл ын кады нуазӕн радтой. Мӕ иу нуазӕн лӕвӕрдтой фынгыл ахӕм адӕмӕн, кӕс тӕвдысты кады аккаг ӕгъдауджын адӕм, тыхджын адӕм, адӕмы хсӕн нымад уыдис. Мӕ иу фынгыл куы бадти искуы, уӕд-иу радтой нуазӕн, канд нуазӕн. Мӕ кӕд мӕ фӕлитой адӕймаг уыдис, йӕхицӕй адӕмы хсӕн йӕхицӕн ном чи нӕ кодта, ӕвзӕрын кӕд уымӕн ахӕмӕн нуазӕн нӕ лӕвӕрдтой. Мӕнӕ Юрий Сергеевич нӕ стыр историк, арӕх фӕжурын байдай, кӕмдӕр дам тырсиаг лӕгӕй дам фехъуыстон. Вот хӕйдӕр тӕккӕм нӕ ноджы тырсиаг особенно мӕ зӕгъын фӕнды, дам фынгыл дам тырсиаг лӕг афтӕ зыдта. Нуазӕн ӕфсадынӕн нӕу, фӕлӕ кад ӕмӕ номӕн. То есть Ившим нуазӕн ӕвӕлдай нӕ бафсадджынӕ, фӕлӕ кадмӕ дӕ ном кӕнын чи кӕнын. Ӕнӕ тырсиаг уӕлдай сӕмӕн зӕгъын, абоны бон, хъыгагӕн, Тырсыгон Ирыстоны нал и. Мӕ ирон адӕм дӕр нал фӕсырдтой сӕ. Фӕлӕ Тырсыгом, мӕнӕ хӕрзӕрӕджы онг дӕр уыди Ирыстонӕн йӕ иу хай. Кӕд ма фӕнды Ирыстоны зӕрдӕтӕй сӕ иу. Мӕ таусыгъ даусы ныхас Юрий Сергеевич Рудгин раджы кӕддӕрӕй фехъуыста, зонгӕ тырсиаг лӕгӕй. Хотя ин дӕр фӕжурын байдӕн фӕдомӕ тырсиаг лӕгӕй фехъуыстон, нуазӕны фсадынӕн нӕ, фӕлӕ кады мӕн, мӕ номӕн. Кӕсыс, вот Геродот мӕхасы легендайы исасы куысси, кӕсы геройты, хъайтарты нысан кӕнынц, Нарты кадджыты ис, мӕ абон бонмӕ ирон фынгмӕ ӕрхӕццӕ ис. Ахӕм хабар ма разурджынӕн ӕнудӕсӕм ӕнусы гуырдзиагыл дардта Уӕрӕсе ӕфсӕдтӕ мам чи уыди, пъырыстыф уыдон ирӕтты ардыдтой. Мӕ иу хатт хохбӕсты иу хӕдзары ӕрхъула кодтой, там ирӕттӕ бамбӕхстысты, мӕ зӕронд ус мӕлӕг хӕдзары ӕнусӕм ӕнусы астӕу уыди. Мӕ сӕм мӕ барвыстой сӕм ӕфсӕдтӕ, уӕхи уӕ раттут, кӕннод уӕхи дӕр уын амарзыстӕм хӕдзары. Мӕ сӕм зӕронд ус мӕлӕг ахӕм жуапп рарвыстой, лӕг точнее зӕронд лӕг афтӕ рарвыста. Ӕз адӕмы хсӕн нымадтӕн, мӕ мӕ фынгыл нуазӕн дӕттынц, мӕ мӕ уазджыты нӕ ратджын. Мӕ уыдон дӕр сӕ уазджытимӕ ома фесӕфтысты, фӕлӕ усы год йӕ сӕрмӕ не рхаста, йӕ уазӕгы радта, цӕмӕй амарой, кӕй бафхӕрой. Вот мӕ фынгы ӕз адӕмы хсӕн нымадта, фынгыл мын нуазӕн дӕттынч. Кӕуылты ныхас у, ахъуыды ма кӕнут. Зӕгъӕм, мӕнӕ баззад ахӕм ныхас. Хохбӕсты арӕх зыдтой, мӕгуыр рухсагат Нафиевы арӕх ӕркой кодта. Мӕгуыр куыдтӕ дӕ, куы бафӕрса адӕймаг, мӕгуыр лӕг уӕрдонджын. Херын абоны бон уӕлдӕр уый абоны бон мӕгуыр лӕгтӕн уӕрдӕттӕ нал и, хъӕзныджытӕ та Мерседестыл мӕ БМВ-тыл ссӕуынц. Фӕлӕ уӕддӕр ныхас баззади. Фӕлӕ уый цы нысан кӕны? Нафиевы абарста скифты сырдимӕ, сырдуагимӕ. Скифтӕ уӕлдӕр Цӕгат Кавказы быдырты дӕр ӕмӕ Сау денджызы былгӕрӕтты дӕр фылдӕр сӕвгӕсырд кодтой. Ӕрдӕбонмӕ куы загътон, Идан фестад, ӕз дам мӕ адӕмы ӕгъдаумӕ гӕсгӕ мӕ бӕстӕ расу-басу кӕнын. Ӕмӕ уыдон сӕвгӕсырд кодтой. Хӕдзӕрттӕ дӕр сын мӕнӕ йын хуызӕн дуры арӕзт хӕдзӕрттӕ нӕ уыди, фӕлӕ сын уыди уӕрдӕттӕ. Ӕмбӕрзт уӕрдӕттӕ, кӕсы уыдысты сын хӕдзары бӕсты. Сӕ сылгоймӕгтӕ дӕр йӕ хӕдзарон куыстытӕм кодтой, сӕ сывӕллӕтты дӕр уым хъомыл кодтой. Ӕмӕ бинонтӕ иннӕ бынатмӕ куы ссыдысты, уӕддӕр ӕмхуызонӕй ссыдысты бинонтӕ иннӕ бынатмӕ. То есть кӕд ӕмӕ мӕгуыр лӕг уыди, уӕддӕр иннӕты ӕмрӕнхъ цӕуын йӕ бон уыди. Мӕ хосы ныхасӕн йӕ мидисӕй у. Мӕгуыр лӕг дӕн, фӕлӕ иннӕтӕм сӕр дӕн. Иннӕты хуызӕн ӕддӕр мӕ бон у мӕ сӕуон бынатӕй бынатмӕ. Мӕгуыр лӕг уӕрдонджын. Ома мӕгуыр дӕн, чи зоны мын пысул дӕр сухи, хӕрд дӕр мын чи зоны фаг нӕ кӕны, фӕлӕ мын ис уӕрдон, мӕ иннӕтӕм сӕр, мӕ бон у мӕ сӕуон. Вот кӕсыс, куыд диссаджы баззади уый. Ема ахӕм диссаджы хабар ӕрхӕццӕ ноджы скъифтӕй нӕм абонимӕ та бабарӕн кӕмӕн ис, цас фӕстаг рӕстӕджы сардимӕ. Геродот фыссы афтӕ, мӕнӕ ӕрдӕбон ӕрзагътон, скъифтӕ иу хай уыдысты дӕснытӕ, кувӕг адӕм уыдысты, мадам иу скъифаг дӕснытӕ. Дӕсны фордтой хӕрис бӕлас, донхӕрис бӕласы къалиутӕй. Хениу сӕ куыд апырхном сӕ кодтой, стӕй сӕ куыддӕр ӕрӕмбырд кодтой, ӕмӕ сӕ хъӕумӕ гӕсгӕ загътой, кӕнӕ саххосаг сын ис рынчын, кӕнӕ саххосаг у, кӕнӕ сӕ хъӕу сӕмӕ сдзӕбӕх уа. Хен та ӕви ирон адӕммӕ ӕрхӕццӕ нырок, сӕген дӕснытӕ ныр адӕмы тынг нал уырнынц, фӕлӕ ма ӕнудӕсӕм ӕнусы дӕр, ма ссӕдзӕм ӕнусы райдианы дӕр-иу ирон дӕснытӕй бирӕтӕ фарстой хӕрис бӕласы къалиутӕй. Мӕнӕ ма ибон загътон Икскуле повесть Святой Илья горит бал, фильм хуыйны «Кавказская легенда». Хӕм жуары лӕг Заурбек афтӕ къухӕлӕвӕрдта хӕрис къалиутӕ, ӕмӕ сӕ куыдта, ӕмӕ чи лӕууыди, чи не слӕууыди, уыдонмӕ гӕсгӕ уже зардта. Ӕмӕ даже рагон бердзенаг автор Лукьян афтӕ фыссы, адонмӕ, дам, ис хӕрис къалиутӕ. Геродот фӕстӕ шолдан фӕстӕ мадам сӕ пырх кӕнынц, мадам сӕ стӕй куыддӕр уый уизынц, мадам уымӕй сомбон бӕрӕг кӕнынц. То есть хафтата рашиди вот уже скифтӕй ӕмӕ та абон, ну, скажем, мӕнӕ ӕнудӕсӕм, ссӕдзӕм ӕнусы дӕр хӕццӕй дӕснытӕ, дӕсны фӕрсын. То есть уышы хӕрис бӕласӕн уыди, значит, чидӕр магион тых. Мӕ гӕсгӕ-иу бӕлвырд кодтой, кӕнӕ паддзахы рынчын сӕмӕ фашистскифтӕм афтӕ иу паддзӕхтӕм-иу куы фӕрынчын и, уӕд там-иу фӕзыдтой дӕсны фӕрстытӕм, мӕ загътой, хай сӕ бардог аххосӕй фӕрынчын и. Радиом дӕр етӕ куыд кодтой, о, мӕнӕ дам жуар у, мӕ дам скувын хъӕуы, кӕннод дам не сдзӕбӕх уыдзӕн дӕснытӕ. Мӕ уыдон дӕр афтӕ дӕсны-иу бафарстой, мӕ дӕсны загътой, хӕусы мӕусы лӕг паддзахы номӕй мӕнгард бахордта, кӕсыс мӕнгарды тыххӕй та мӕнгард бахордта. Мӕ паддзах уый тыххӕй фӕрынчын и. Мӕ уӕд уыцы лӕгмӕ фӕзырдтой, мӕ фӕрсын сагӕй дӕр расомы кодтой мӕнгӕй паддзахы номӕй. Мӕ уый зыдта, куы басӕттой, уӕд ӕй амардзысты. Мӕ иу куыд гӕнӕн, дохтӕ ӕвӕццӕн нӕй-нӕй кодта, расастис. Уӕд-иу фӕзыдтой дыккаг ӕндӕр дӕснытӕм. Мӕ кӕдмӕ уыдон фыццӕгты ныхас сбӕлвырд кодтой, мӕ уыдон дӕр загътой, уӕд-иу ус лӕгӕн йӕ сӕр акъуырдтой, амардтой йӕ, цӕмӕй паддзах сдзӕбӕх уа. Кӕдмӕ дыккӕгтӕ фыццӕгты ныхасыл не сразы сты, уӕд-иу ӕртыккӕгтӕм фӕзырдтой. Мӕ уыдон кӕдмӕ сразы уыдаккой дыккӕгты ныхасыл, ома усы азымджын лӕгӕй сраст кодтаиккой, уӕд мардтой фыццаг дӕснытӕн сӕхи. Ома мӕнгӕй искӕуыл хахуыртӕ сӕмӕн кӕнут. Кӕд ӕмӕ ӕртыккаг дӕснытӕ сразу дӕр фыццаджы ныхасыл, уӕд-иу ус мӕгуыр амардтой. Потом это джабахуджинис паддзах. Мин вот опять-таки дӕсны-иу бафарстой, мӕ сын дӕсны загъта, усы мӕ усы жуары бын кӕнӕ жуары хъӕдӕй бӕлӕстӕ ракодтот мӕ сӕ раласта, кӕнӕ мӕ фыдӕлтӕ уымӕн гор бахордтой, кӕнӕ усы жуары бын ӕвзӕр ныхас загъта, мӕ хъуамӕ усы жуарӕн скуват, цӕмӕй рынчын сдзӕбӕх уа. Мӕ куы зӕгъын, уый дӕр тӕрхӕтджын, мӕнӕ ссӕдзӕм ӕнусы астӕуы иу къаддӕрӕй. Гъемӕ мӕ фӕнды ноджы иу хабар разон кӕсынц скъифтӕй мӕ сӕ ӕрвадӕлтӕй ӕрхӕццӕ мӕнӕ раджы онг дӕр. Ну, ӕрдӕбон мӕ куы загътон йӕ райдианы, скъифтӕ мӕ се рвадӕл мыггаг адӕмтӕ, сармӕттӕ, сагтӕ, массагеттӕ, суанг сӕгаткитайы онг дӕр хӕццӕ кодтой хӕстӕджытӕ. Мӕ массагеттӕ уыдысты, или Мӕскуы рӕстӕгӕдӕр уыдысты скифты ввахс адӕм, кӕстӕр уыдысты Каспий денджызы алвӕрсты былгӕрӕтты. Ӕмӕ Геродот адон куы кӕнӕд зӕгъодонмӕ дам зӕронд кадджын нӕу. Зӕронд дам амарын байдайынч, ӕмӕ даже афтӕ я фыдтӕ свышен стуры фыдимӕ хӕбохӕн чинвӕттӕн юбернинаг нӕу, фӕлӕ фуд фыццаг ныхас зӕронд сӕм кадджын нӕу. Уымӕ уӕды рӕстӕджы хӕсты рӕстӕг уыди, нӕлгоймаг хъуымӕ уыдаид хӕстон, хӕстмӕ ссыди, мӕ вӕттӕн тынг стӕмтӕ фӕсордысты зӕронд онг. Мӕ уыдыстӕм тӕрхӕттӕй зӕрондмӕ. Мӕ зӕрондмӕ чи фӕсорд, уый та нысан кодта, ома хай нӕдӕр хӕстмӕ ссыди, йӕхи фӕныкгуызау пеш, арты сур дардта, пештӕ нӕ уыди. Ӕмӕ ӕгуызӕгӕй базӕронд и, мӕ нӕ код кодтой. Уый Геродотмӕ. Стӕй дарддӕр Геродот ӕй фарастын уыцы фӕстӕ фыста аланты тыххӕй ромаг фыссӕг Аммиан Марцелин. Mert ha уымӕ дӕр афтӕ, ну высокого зӕгъдзӕн зӕрӕдтӕн ӕмӕ дам ӕнӕнхъӕлӕджы мӕлӕтӕй чи амӕлы, ӕнӕхъӕнджы низтӕй, мӕлӕтӕй нӕ, фӕлӕ ӕнӕхъӕнджы низтӕй чи амӕлы, уыдонӕн дам нӕ кад кӕнынч, мӕ сӕм кӕсынч куыд тӕппудтӕ ӕмӕ ӕгуызӕгтӕ. То есть на них смотрят как на трусов и выродков. Уый уый фыссы Аммиан Марцелин Геродотӕй фарастын уыцы фӕстӕ. Уымӕ уӕддӕр та зӕрӕдтӕн ахӕм куыд. Мӕхеры Нарты кадджыты сывынӕм. Нарты кадджыты уынӕм хасы хъуыддаг Нартмӕ дӕр раздӕр кӕй уыди, фӕлӕ стӕй сӕ хъуыды кӕй аивтой. Уыд уынӕм Уырызмӕг ӕмӕ Хӕмыцӕн сӕ фыды фыд уыди Уӕрхӕг. Мӕ Уӕрхӕгӕн йӕ лӕппутӕ куы фесӕфтысты, бӕрӕгӕй ӕрцыдысты, мӕ сӕ бӕрӕг ничиуал бӕрӕг цӕуди, Уӕрхӕг базӕронди, вӕццӕн йӕ тых дӕр фӕсудыдта, мӕ Нарт ничӕмал дардтой, мӕ сӕхицӕн фыййау скодтой. Мӕ Нарт фосы фӕстӕ рахау-бахау кодта хӕхтӕн. Стӕй йӕ фырты фырттӕ куы рахъомыл сты, Дзерассӕн йӕ фырттӕ Уырызмӕгмӕ Хӕмыц мӕ куы базыдтой, къулбадаг ус нӕ куы бафидис кодта, О, мӕ фыды фыд, афтӕ хӕхты адӕм фосы фӕдзӕ рахау-бахау кӕны. Мӕ куы сдзырдтой, уӕд ӕркодтой, уый там год фӕкасти сӕ фыды фыд, афтӕ куыд хъуамӕ ӕгуызӕг фыййау уавӕры ӕркодтой, ныхсадтой, ныннадтой йӕ, ныттастой йӕ. Мӕ куы федтой, ма йӕ тыхы уӕд ын сӕ мады усӕн радтой, дыккаг усӕн. Мӕ саг иозеттӕ ноласардысты, мӕсты амарди уӕрхӕг, мӕсты та йо фӕстӕ та Дзерассӕ амарди. Фӕлӕ дис уынӕм, нымайӕ Нарт кад нал кодтой зӕронд лӕгӕн, ноджы тарстысты, йӕ лӕппутӕ нал уыдысты. Фӕсте йӕ фырты фырттӕ куы рахъомыл сты, уӕд та фӕстӕмӕ йӕ кады бынаты сбадын кодтой. Мӕ ноджы ирддӕрӕй тас хъуыддаг зыны Уырыз Хӕмыцӕн йӕхи тыххӕй, то есть Уырызмӕгӕн. Уырызмӕг куы базӕронд и, уый уыди сӕрӕнбонты Нартӕн сӕ раздзог, сӕ гуыппырсартӕй дӕр, сӕ зондамонӕг, фӕлӕ куы базӕронд и, уӕд йӕ тых дӕр фӕсудыдта. Йӕ бон стӕры сӕвын нал уыди, мӕ йӕхӕг йӕ кӕрцы зӕронд йӕхи рбатыхта, мӕ иу бон изӕрмӕ ныхасы бадти, мӕ Нарты фӕсивӕдмӕ касти, сӕ тых куыд ӕвзарынц, куыд кафынц, мӕ-иу сӕм хӕрӕг дӕр бакодта. Мӕ-иу Нарты фӕсивӕдӕй бирӕтӕ дӕр былысчъилтӕ кодтой Уырызмӕгыл. Мӕ сын кӕддӕр тохтӕ ӕрбакодтой, ма марут мӕ масыгады сырдӕй дӕр фервӕзон, мӕ сымах дӕр фервӕзат. Фӕлӕ ӕддӕр сӕ сӕрмӕ Нарт уый нӕ хастой, куыд амарой сӕхи къухӕй. Ин кӕд Геродот амардтой, дам сӕ, уӕддӕр кӕсыс, мах мах дӕр хӕццӕ нӕ сӕ ничи амардтой, йӕхи стӕр, фӕлӕ йын коддӕр тынг нал кодтой. Мӕ уӕд Уырызмӕг сфӕнд кодта йӕхи ноджы иу хатт бафӕлварын. Вот Нарты хуыйны Уырызмӕджы фӕстаг балц. Мама йӕхи стыр чырын саразын кодта, йӕхи доны баппарын кодта. Мӕ дон рахаста кӕфты сӕр Хуӕндоны лдармӕ зӕххытӕм. Мӕ лдар куы федта, мӕ не знаг йӕ къухмӕ бахаудта, дӕ къом амардтаид. Фӕйнӕ Уырызмӕг афтӕ зӕгъы: Ма мардӕй дӕл ницы бахатджыни, мӕ та мӕ сардӕй фервӕзджынӕн. Фӕлӕ, дам, уӕддӕр Нарт ма рвит. Мӕ сын зӕгъ, афтӕ кӕй бахаудтӕн ме знаджы къухмӕ, мӕ Нартӕ сӕ сӕрмӕ не рхӕссысты, Росахистӕр афтӕ гады мардӕй ӕддӕр искӕй зӕххыл амӕла, мӕ дын мӕ ныхмӕ, дам дын мӕ сӕрмӕ, дам дын бирӕ фос, бирӕ хӕзнатӕ ратдзысты. Мӕ кӕд хъуыды кӕнут арвыста Нартмӕ, дам, мӕ дам сӕм арвит бурхиллӕг ӕмӕ саухиллӕг. Мӕ дам Нартмӕ куы ныццу, дам ис зӕгъӕт афтӕ, мӕ дам ӕрдом мӕ сӕрмӕ фондз фунджыссӕджы ивсион голтӕ. Фунт-фунтсцӕжы дыууӕ сион голтӕ, мофта фунт сионюнг. Ӕмӕ дам сӕмӕ усы голтӕ ӕрсӕуы ордӕм тыххӕй дам сын бур голмӕ сау голы сӕ сӕрыл розӕй слӕууын кӕнӕд. Мӕ дам кӕд мӕ нӕ сӕуой, уӕд дам джиуӕн ролик кӕнӕд, мӕ иннӕ ссаунджат йӕ хъуырыл, мӕ дам ӕркӕнджын ордӕм. Én os дыууӕ Нортмӕ ссыдысты, мӕ сӕ рахабар кодтой Уырызмӕджы Осоры хабар. Нарт тынг ныммӕт кодтой, уӕддӕр сын хъыг уыди, се знагмӕ сӕ хистӕр кӕй бахаудта. Фӕлӕ хъуыды кӕнын, ча фос нӕм бирӕ и. Иу сион галтӕ фӕйнӕ сыкъа, иу сиуӕтӕ сыкъа, фӕйнӕ сыкъа сын ацъӕл кӕндзыстӕм. Дыууӕ сион галтӕ нӕм састаиддӕр ис, фӕлӕ мыр сион, цыппар сион мӕ фондз сион галтӕ кӕм ссарӕм? Мӕ сӕ иу афтӕ зӕгъы, чумӕ дам Сатанайы бафӕрсӕм, уӕддӕр зӕнджын сылгоймаг у, мӕн чи зоны исты асамона. Мӕ Сатанамӕ куы бацыдысты, уӕд сын Сатанайӕн рахабар кодтой мӕ сын афтӕ зӕгъы: Эй, Нартӕ, уыцы зӕрондӕн дам ӕндӕр йӕ зонд нымахы сымахӕй хуыздӕр куы у. Мӕ сын бамбарын кодта, что хосы иу сион, дыууӕ сион, фондз сион голтӕ сты ӕфсады хуызтӕ. Сохӕм ӕфсад арвитой, Нарт кӕмдӕр дам усы зӕронд зӕххы бӕстӕ ссардта мӕ дам ӕм ӕрвиты. Мӕ дам Сохӕм ӕфсад арвитой, хӕви. Мӕ ӕфсады куы рымбырд кодтой, уӕд ацы дыууӕ лӕги кӕй рывыста ӕлдар, уыди бамбӕрстой хабар сӕ мидӕги. Мӕ нал цыдысты, нал кодтой. Мӕ джа Нарт иу амардтой, мӕ иннӕ хъуырыл ӕрсӕрысагътой, мӕ загътой, дӕу дӕр хӕс овары хуыджынӕ куы нӕ накӕнын. Мӕ ӕркодтой Нарты зӕхмӕ ссыдысты, то есть ӕлдары зӕхмӕ ссыдысты, бачахстой йӕ. Мӕ Уырызмӕг фӕстӕмӕ ӕрцыди мӕ та йӕ кады бынаты сбадти. Уымӕ хӕссы таурӕгъӕй нӕ ирон зонынад, нӕ ирон мифологи вдисы, адӕймагӕн кӕд йӕ тых фӕсуды зӕрондӕй, уӕддӕр нымайа зонд бӕззы. Мӕнӕ куыд хӕццӕ ныхас зӕрондӕн йӕ фынджы сӕр, мӕ зондӕй бафӕрс. Уымӕ кӕд йӕ тых нал у, уӕддӕр ма йӕ зонд у. Мӕ хом ӕвдыст цӕуы нӕ фыдӕлтӕм, кӕсы историйы этапы кӕй ӕрцыди, хӕссы хъуыды ивд. Ома, кӕдмӕ раздӕр зӕрондыл былысчъил кодтой, уӕдӕй фӕстагмӕ уӕддӕр сӕвӕрдтой кады бынатмӕ абоны онг дӕр куыд у ирон адӕммӕ зӕронд лӕг, хистӕр лӕг у хӕдзары хицау, хӕдзары хистӕр, мыггаджы хистӕр. Зоже мӕнӕ сывӕллӕтты аргъау дӕр куы ветеринарзон зӕронд лӕг базӕронд и мӕ йӕ лӕппу мӕ чындз стъолы дӕр ӕй нал ӕвӕрдтой, хицӕнӕй лӕвӕрдтой, ӕргъӕл кодтой. Мад иу хатт кӕсынч мӕ сӕ гыццыл лӕппу бады, мӕ цыдӕр таразы къӕсӕлтӕй. Мӕ фӕрсынч цы дам аразынч? Аразынц. Мӕ дам бӕлӕгъ аразын, сымах дам куы базӕронд уат, йӕ мад мӕ фыдӕн, уӕд дам сымахӕн цӕмӕй хӕрын кӕндзӕн. Мад бамбӕрстой ус мӕ лӕг, сӕ сывӕллон сын кӕй дзуры, ортӕ зӕронд лӕгӕн ахӕм гады бынат кӕй сӕвӕрдта, уый сомбон сымахмӕ дӕр уый кӕсы. Мӕ та исеу ӕрбакодтой, фынгыл ӕй сӕ фарсмӕ сбадын кодтой, хистӕры бынатмӕ йын кад кӕнын райдыдтой. Ома хайда та комкоммӕ нӕ ӕмбарынады, нӕ удварны культурӕ ӕрхӕццӕ у тӕнграгӕй. Én куы зӕгъын, уый скифтӕй раздӕр дӕр ӕвӕццӕгӕн уыди, фӕлӕ нӕм ирдӕй зыны скифтӕм, ирдӕй зыны Нарты кадджытимӕ, нӕ ирон адӕм табу Хуыцауӕн, мах уӕддӕр ирон адӕм хистӕрӕн ӕндӕр кад кӕнын зонӕм. Скифтӕ йӕ рӕстӕджы уыдысты стыр культурӕ адӕм, тынг бирӕ размӕдзыд адӕм уыдысты. Абоны бон дӕр мах дис кӕнӕм скифтӕ сӕ куырдтӕ, сӕ зӕрингуырдтӕ цы диссаджы мигӕнӕн тарыстой, уый хӕсӕнгарз зӕгъай, уый сылгоймаджы мигӕнӕнтӕ аразай, уый алы бон цы мигӕнӕнтӕ пайда кодтой, нуазӕнтӕ, хъуырӕуттӕ, дурынтӕ. Уыдон диссаджы, мӕнӕ иу кӕсӕны равдисынӕн сылгоймагӕн, йӕ рӕсугъд мигӕнӕн, мӕнӕ сылгоймаг мигӕнӕнтӕ, уыдон куыд диссаджы арӕзт уыдысты, уымӕ сӕ рӕстӕджы уыдысты тынг размӕзыд. Мӕ уыцы культурӕ дӕр тархӕдтӕй астӕуккаг ӕнустыл абоны онг. Ну, абон уже магазинтыл кӕнӕм сылгоймаг мигӕнӕнтӕ дӕр, алчидӕр, фӕлӕ Мо хӕрзӕрӕджы мо рыййӕфтон ирон куырдтӕ дӕр, ирон зӕрингуырдтӕ дӕр, сыгъзӕриныл чи куыста, ӕвзистыл чи куыста, ӕндӕр ортӕ Дагестаны тынг кадджын уый, куырдтӕ ӕфсӕйнагимӕ чи куыста. Мӕ уыдон не арӕзтой ахӕм диссаджы мигӕнӕнтӕ, кӕстӕ заводты мӕ фабрикаты ахӕмтӕ аразынц. Мӕ фӕнды хӕуи зӕгъын, хӕусы культура дӕр нӕ фесӕфти. Астӕуккаг ӕнустӕ алантӕм уыди ахӕм рӕсугъд мигӕнӕнтӕ. Ӕрмӕст ӕндонимӕ кусын зыдтой салдӕгъуызон технологийы сӕм уыди алантӕм. Мӕ хӕуи росыди нӕ фыдӕлтӕм вот скифтӕ размӕ дӕр ӕвӕццӕгӕн уыдысты, мӕнӕ тылийы культура сисӕм. Тли культура скифты раздӕр ӕрмӕст йӕ фӕстаг ӕнусты, ӕвдӕм, фӕндзӕм ӕнусты нӕ агъоммӕ хӕмджы фӕзынди скифты ӕвдӕвдовт. Фӕлӕ уым Тлийы раздӕр чи сардтой, ома хъобайнаг культура кӕй хонӕм, бронзӕйы дугы. Хӕвдон дӕр кӕд скифтӕ нӕ уыдысты, уӕддӕр скифтӕм ӕрвадӕлтӕ уыдысты. Уитъехты Баграт ирдӕй равдыста йӕ куыстытӕ. Уыдон уыдысты индоевропаг адӕмтӕ. Мӕудун мӕ хӕудун хӕусы арӕхстдзинад, хӕусы культура ӕрхӕццӕй мӕнӕ раджыйонг дӕр абон адӕммӕ. Уымӕ мӕн хӕуи зӕгъын фӕнды, мӕ мах ирон адӕм кӕй стӕм, раджы рӕстӕджы тынг зындгонд чи уыди, историйы стыр фӕд чи ныууагъта хӕусы скифты фӕдонтӕ. Мах Хуссар Иристони территорийӕй ӕртӕккӕ загътон, июль къаддӕр ӕвдӕм ӕнусӕй нӕ фӕстӕмӕ скифтӕ ссардысты. Уӕдӕй фӕстӕмӕ хам ӕрбынат кодтой, сӕ иу хайвӕттӕ ам баззадысты, кӕд сӕ фылдӕр хай Сӕгат Кавказы мӕ Сау денджыз Сӕгат фарс уыдысты, дӕр хам уыдысты. Мах комкоммӕ фӕдонтӕ стӕм. Ирын зынгӕ ахуыргонд Джиджджоты Юрий куыд нымайы, мӕ куыд сбӕлвырд кодта, афтӕмӕй даже ныхас къуыдар, ома та къуыдаргомад. Хӕуи дӕр баззади скифты рӕстӕгӕй. Скифты знӕмтӕ иу хайы ном уыди, вӕццӕн къуыдармӕ абоньонг баззади. Ома хӕуи хӕуыл журӕг у, мах ирон адӕм Хуссары сӕрӕм, Сӕгаты сӕрӕм ӕви кӕмфӕнды ма, уӕддӕр кӕй стӕм, раг, раг историйы стыр фӕд скифтӕн уагътой, хӕудон комкоммӕ фӕдонтӕ. Скифтӕй ма нӕм сӕрхӕццӕ уыдоны хсӕн мӕ фӕнды зӕгъын медицинӕйы тыххӕй дӕр, адӕмон медицинӕйы тыххӕй. Рагон бедзинаг фыстыты ныхӕстӕ дӕр ӕй зонӕм. Ӕмӕ нӕм сты скифты уӕлмӕрдты мигӕнӕнтӕ баззади. Хӕвдон сыгъзӕрин мигӕнӕнтӕ дӕр тынг бирӕ ис Санкт-Петербургы Эрмитажы. Уыдон фӕрцы зонӕм скифтӕм кӕй уыди тынг размӕцыд медицинӕйы хъуыддаг. Эй, хӕстон адӕм уыдысты, хӕсты кӕм лӕг мӕлгӕ дӕр иу акодта, хӕстон лӕг кӕм ис, афтӕ фӕсты сӕфты иу дзӕбӕх кӕнын дӕр хъуыдис, сорды дӕр рынчын дӕр кодтой. Ӕмӕ сӕм хӕусы ӕрмӕджыты фӕрцы нӕ бон у зӕгъын, ӕмӕ сӕм кӕй уыдис тынг размӕцыд хирурги дӕр. Ома сӕфтӕ дзӕбӕх кӕнын зыдтой. Мӕнӕ скифаг мигӕнӕнтӕ баззади, кӕсел арӕзт у, ома иуӕй куыд искусствойы Чырчавановтау тынг рӕсугъд арӕзт у. Иу скиф иннӕмӕн йӕ къах куыд бӕтты, йӕ сӕф къах куыд бӕтты, иу скиф иннӕмӕн куы ӕфтауы йӕ дӕндаг. Мӕ та ӕрхъуыды кӕнӕм, что хӕрзрӕджы онг дӕр сӕ сӕрӕнбон бирӕ абоны дохтыртӕн, фӕлӕ хӕрзрӕджы онг дӕр Ирыстоны хъӕуты кӕй уыди тынг размӕцыд адӕмон медицинӕ. Уымӕ алы хъӕуы дӕр уыди, кӕнӕ алы комбӕсты дӕр уыди ахӕм адӕймӕгтӕ, кӕцытӕ традицимӕ гӕсгӕ фӕлтӕрӕй-фӕлтӕрмӕ сӕ зондзинӕдтӕ лӕвӕрдтой ӕмӕ-иу сӕфтӕ дӕр дзӕбӕх кодтой, хъӕдгӕмттӕ дӕр хос кодтой ӕмӕ ӕндӕртӕ дӕр. Ӕз мӕхӕгӕй не рыййӕфтон, фӕлӕ нӕ хъӕуы тынг зындгонд уыди Госситы Уасил. Сӕфтӕвӕрынмӕ, цъӕлтӕ фӕлвӕстытӕ вӕрынмӕ уый хуызӕн диссаг нӕ уыди. Дорт хъӕутӕй дӕр дам ӕм ӕркодтой, мӕ сӕ бабаставтӕ ӕмӕ-иу сдзӕбӕх сты. Ӕз ма мӕхӕг рийӕфтон нӕ хъӕуы ус уыди икъен, зӕронд ус. Мӕ кӕрдӕджытӕй хус кӕнын тынг зыдта. Мӕ иу хатт хъӕдӕй сугтӕ рсӕласта лӕгуӕрдоныл. Мӕ уӕрдон ратъӕпп кодта зӕронд усы мӕ къахацъӕли. Мӕ дохтуртӕм нӕ бакундта, комкоммӕ къахацъӕли йӕхӕгӕй бабаста къори фӕрчытӕй, мӕ сдзӕбӕхи цалдӕр къуыри фӕстӕ сыма ӕппындӕр не сӕфтӕй хӕссыди. Уыдис зӕгъӕм зынгӕ ус Сонет Кокион. Мӕ Салынмӕ зӕгъы стоматологтӕ фӕзынди, уӕдмӕ иу дӕр ссыдысты, уымӕ мӕ ис газы сӕдӕнӕгтӕ фелвӕста ӕндахӕн. Уымӕ мӕ зӕгъы фӕнды мӕ хос адӕмон медицинӕйы традицитӕ, мӕн дӕр бирӕ цыдӕртӕ дӕр. Уый псул аразын хуыйны традици, уый жабыртӕ хуыйны традици. Уыдон иууылдӕр нӕм скифтӕм сты, мӕ ӕрхӕццӕ сты махмӕ. То есть фӕлтӕрӕй-фӕлтӕрмӕ уыдон никуы фесӕфтысты, фӕлтӕртӕ сӕ ноджы ног зонындзинӕдтӕ фылдӕр кодтой, мӕ афтӕ ӕрхӕццӕ сты. Мӕхи дӕр дзурӕг у, нӕ фыдӕлтӕй ӕрдӕбонӕй куыд загътон, прямыми потомками скифов Борис Александрович Рыбаковы ныхӕстӕ зӕгъын дӕр является славный осетинский народ, который оседлает горы Центрального Кавказа.